Damas y caballeros, hoy se enfrentan Opila versus Bambalina. ¿Quién ganará? ¿Quién se llevará la corona? ¿Todos listos? Se la damos en 3, 2, 1, tiempo. En esta guardería ya no existen amigos, así que yo me cuidaré de mis enemigos. Todos serán testigos, no sé quién ganará para ser el rey de Garden of Bamba. Buenos días, alumnos, conozcan a la nueva estudiante. Opila, pájaro inmundo, puedes sentarte con los no populares. Hoy seré tu maestra, saca tu libreta y presta atención. Aprenderás de la mejor y te daré una buena lección. Primero cierra el pico cuando yo explico, no me gusta que interrumpan. Eres una gallina, un flamingo, un pájaro extinto de la ultratumba. Ojos saltones como los huevos fritos que desayuné. Al verte llegar me dieron ganas de comer pollo de KFC. Vengo a dar cátedra y romperte una vértebra. Eres tan fracasada que ni siquiera puedes volar. Creo que te consumió la fama y el egocentrismo. Hoy tu teacher toca el botón rojo para mandarte al abismo. En esta guardería ya no existen amigos, así que yo me cuidaré de mis enemigos. Todos serán testigos, no sé quién ganará para ser el rey de Garden of Bamba. Tu envidia refleja las ganas que tienes de ser como yo. Es que te duele buscar Garden of Bamba y la foto de portada sea yo. Vuelo sin alas, tú no me igualas, soy tu máscara cayó. Bambalina, ¿dónde está? Creo que se desmayó. Fracasada tú que no tienes color, hoy te enseñaré el verdadero terror. El alumno superó al profesor y te hará sentir lo que es el dolor. Es mejor que te marches antes de que sea peor. Ve a llorar con el director, te demuestra que quién es la mejor. No me asusta el abismo, ya lo conocí y regresé. Todos los que han entrado a esta guardería los eliminé, por eso te comeré. En esta guardería ya no existen amigos, así que yo me cuidaré de mis enemigos. Todos serán testigos, no sé quién ganará para ser el rey de Garden of Bamba. ¡Wow, wow, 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 wow! Acaban de presenciar una de las batallas más épicas de esta guardería. Pero tú decidirás en los comentarios quién ganó. 3, 2, 1, tiempo.